Живе Білорусь! Живе Білорусь! Привет! Живе Білорусь! Привет! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Ви хочете бути вольним, незалежним народом? Да! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Дорогі сябри, завтра ми так само збираємося. У нас є своя країна, наші люди змагалися за гэту незалежність, цалкам 300 год. А зараз продати її за нафту ды газу, і гэта самае нізкае, што можна зрабіць. Мне не понравилось то, что озвучивается про процент согласных с интеграцией. Я не согласен, мне не надо. Как предприниматель, мне, наверное, было бы интересно общее какое-то правовое поле в плане налогообложения. Но это путь на скользкую дорожку, я так считаю. Беларусь!